Delegasaun husi Conservation International, sesta semana ne'e, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba oinsá servisu hamutuk hodi konserva no proteje nafatin natureza iha nivel nasionál, rejionál no globál. Vise-Prezidente Conservation International Southeast Asia informa, durante enkontru ho líder órgaun soberanu dahuluk, apoiu tebes programa refere, tanba bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Di daerah di Indonesia dan juga di Timor Leste fokus kepada isu mengenai perlindungan lingkungan, perlindungan kelautan, dan juga isu blue economy atau ekonomi biru. Di sini tadi pagi kita mendapat kesempatan untuk mendengar langsung dari Pak Presiden dan juga membahas tentang potensi-potensi yang ada untuk mendukung pengembangan Timor Leste ke depannya dan juga bagaimana alam dan perlindungan alam ke depannya dapat terus terjaga untuk keberlangsungan hidup masyarakat Timor Leste dan juga untuk bisa pengembangan manusia ke depannya. Dari Bapak Presiden sangat mendukung dan juga happy bisa menerima kita. Kita di sini juga bersama bukan hanya dari Conservation International tapi dari mitra donor kita juga untuk belajar sama-sama. Conservation International harii iha tinan 1987. Durante ne'e Conservation International servisu hamutuk hodi apoia no proteje natureza no ema iha Ázia Pasífiku, liuliu iha nasaun 13, hodi foku kona-ba proteje natureza no dezenvolvimentu iha nasaun ida-idak. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.